Aku tak suka untuk cakap kita ada kuasa yang cukup untuk mengalahkan dorang. Tapi ada juga segelintir rakyat Malaysia yang tak yakin langsung. Bukan setakat tak yakin, yang mengutuk, yang mengeji lagi. Oh, ini kalau Malaysia lawan perang dengan ni, confirm kalah. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Oke, ini aku suka banget sama pembahasan kali ini. Hari ini kita akan membahas tentang tentara Israel. Jadi respon bekas tentara Malaysia membuka ATM mengalahkan tentara Israel. Wah, ini topik yang sangat menarik, topik yang perlu banget kita ketahui. Apakah bisa nih ATM mengalahkan tentara Israel yang konon katanya memiliki kehebatan yang luar biasa? Nanti kita lihat penjelasan langsung dari Kapten. Tapi sebelum dimulai video reaksinya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elswidiantiputri. Dan tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jomlah kita mulai video reaksinya. Are you ready? Let's go. Assalamualaikum, salam sejahtera. Yes, kembali lagi ke dalam channel YouTube Arich TV dan saya adalah Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Okey, video kali ini tak ada yang fancy-fancy, tak banyak edit, tak banyak cutting. Aku buat video ni secara urgent sebab hari ni aku banyak spend masa dekat social media. Of course nak tengok perkembangan macam-macam isu lah, antaranya COVID dan juga isu Yahudi laknatullah. Okey, dan aku banyak baca luahan hati tentang kegusaran video-video ataupun posting-posting dekat Facebook, dekat YouTube mengenai beberapa rakyat Malaysia yang takut, yang gusar, yang orang kata ragu-ragulah dengan kita punya kekuatan tentera, kekuatan ATM. Sebab kan hari tu kan ada berita pasal apa benda, pihak daripada belah sana Yahudi tu, aku tak nak sebut nama negara diorang, okey, sebab nanti takut video ni kena block, aku tak dapat nak sampaikan mesej lah. Okey, daripada Yahudi laknatullah tu, dia keluarkan statement yang diorang akan serang beberapa negara yang kononnya ada kaitan dengan pengganas Hamas. Okey, dan salah satunya nama Malaysia kena sebut, kena petik, okey. Dan mulalah adalah beberapa orang rakyat Malaysia yang Was-was takut gitu. yang boleh ke kita terima serangan dorang? Cukup kuat ke kita punya pertahanan? Cukup kuat ke kita punya ketenteraan? Okey, dekat sini aku nak jawab soalan-soalan korang secara simple. Pimple itu jerawat. First of all, especially to my non-Muslim friends in Malaysia, okay, you guys don't have to worry. Because why? We Muslim have history with those Yahudi laknatullah. Okay, if you have time, you can read the translation of our religious book, and that is Al-Quran. Don't worry, it will not convert you to Muslim just because you read the translation. You don't worry. You guys boleh baca tafsir, and then ataupun dekat internet pun ada. You just type je Yahudi dekat alquran.com, for example. Type je Yahudi. You can read all the things that dalam Islam ada cerita pasal Yahudi, dan ada juga sejarah-sejarah peperangan antara Muslim dengan Yahudi. Yahudi ni sebenarnya takut dengan Islam. Betul. Yahudi ni takut. Okay. Even sekarang pun daripada apa yang telah terjadi sekarang, dorang obviously memang takut gila. Dorang gunakan all the resources yang dorang ada nak menunjukkan dorang tu kuat lah dari segi media sosial, daripada segi media masa and all Padahal that. mereka Sebab bayar orang-orang kan dorang di diserang media sosial. bertubi-tubi. Even dorang punya Iron Dome pun tak dapat nak tangkis semua. Zionis gila. Okay, dan dorang punya rakyat pun terpaksa berlakon, terpaksa nak menunjukkan yang dorang tu sangat terseksa, padahal tak pun. If you can compare
gambar seorang ibu memegang seorang anak dalam ketakutan antara dekat negara Yahudi dan dekat negara Islam. Mana yang lagi nampak macam seksanya, macam lagi fobianya. Dan juga antara hari tu diorang buat live, okey, antara wartawan Yahudi dengan wartawan Islam. Okey, diorang tunjuk wartawan Yahudi tu pakai smart, cantik, handsome semua. Wartawan Islam yang tengah berada dekat negara yang diserang tu pakai bulletproof vest. So siapa sekarang yang perlu takut? Siapa sekarang yang dalam bahaya? Siapa sekarang yang betul-betul terancam? Not them. Dari segi firepower, you don't have to worry. Saya cerita sikit lah. Okay, aku cerita sikit lah. Kenapa Malaysia tak berapa nak tunjuk, tak berapa nak show off sangat dia punya asset to the public, to the world. Okay. Kita adalah defensif punya country. Kita adalah negara yang mempunyai prinsip mempertahankan negara, bukan menyerang orang. Okey, sekejap kita betulkan sikit. Okey. Kita tak sama macam France, kita tak sama macam US, kita tak sama macam negara Yahudi, kita tak sama macam negara macam Jepun ataupun North Korea. Kita tak sama. Sebab apa? Dorang adalah negara yang berperang, pergi berperang atas sesuatu tujuan, contohnya macam ekonomi, nak rampas telaga minyak macam US kan. Of course you guys boleh tengok diorang pergi serang negara Arab nak ambil telaga minyak. Okey. Diorang punya firepower adalah untuk diorang pergi menyerang, adalah untuk pergi berperang. Sebab diorang ada kepentingan. Kita tak ada kepentingan nak berperang. Cukuplah kita mempertahankan apa yang kita ada sahaja. Sebab kita punya negara dah cukup kaya dengan all the hasil apa semua nak maintain kita punya negara punya ekonomi. Okey, kita ada minyak, kita ada kelapa sawit dan sebagainya. Same goes to Brunei. Brunei pun sama juga. Even hari tu pun Brunei dapat threat. Betul tak? Oh ya, pasal Brunei apa benda juga. tak yang diorang punya hotel kena boykot. Sultan Brunei punya hotel kena boykot. Lagilah negara kecil di-threat oleh negara besar macam US. Tak goyang Brunei. Sebab apa? Diorang ada firepower yang cukup untuk mempertahankan Malaysia. Sorry, Brunei. Ada firepower yang cukup untuk mempertahankan negara diorang sendiri, iaitu Brunei. Same goes to Malaysia. Okay? I've been there. I'm in the service for 14 years as an Air Force officer. Okay? Walaupun sekarang ni aku tak cakap bagi pihak ATM ataupun QDM khususnya, tapi I've been there and I can confidently, I can say it dengan yakin, okay, jangan risau, we have what it takes to defend our country. You guys don't worry. Okay, you guys don't worry. Aku tak suka untuk cakap kita ada kuasa yang cukup untuk mengalahkan dorang. Itu maknanya kita pergi perang, kita pergi serang dorang. Tak ada kepentingan, tapi kita ada enough firepower to defend our country. Betul. Sebab kita punya negara adalah negara pertahanan. Okay, even kita punya motto, contohnya macam dalam TUDM, okay, to protect the sovereignty of our country, untuk mempertahankan kedaulatan. Okay, bukannya kita punya misi askar adalah untuk pergi menyerang negara orang lain, tak. Adalah untuk mempertahankan negara, aset dan rakyat. Okay, so you guys seriously tak perlu risau, okay. Dan mostly juga orang-orang yang cakap macam yang video daripada brother Selva Kumar, okay, dia buat video, okay, I respect him so much, okay, because dia yang orang yang sangat pentingkan perpaduan and all that. Dan dia, yes, as a Malaysia mestilah ada risau. Apa yang dia telah buat adalah dia bertanya sahaja. Tapi ada juga segelintir rakyat Malaysia yang tak yakin langsung. Bukan setakat tak yakin, yang mengutuk, yang mengeji lagi. Oh, ini kalau Malaysia lawan perang dengan ni, confirm kalah, confirm. Oh, jangan macam tu. Kan? Seriously, you guys can gusar, you guys can ragu-ragu, you guys can takut. No problem. Sebab kita pun, okay, ATM pun bukan jenis yang show off dia punya firepower. Okay, buat apa nak show off. Kita bukan nak impress siapa-siapa pun dalam dunia ni. Dari segi ketenteraan, cukuplah kita dapat protect kita punya negara dan rakyat dan aset. Dah cukup dah. Tapi disebabkan dorang ni, especially the civilians, dorang tak tahu, dorang simply buat kesimpulan awal, dorang simply buat judgement, Malaysia tak ada apa-apa,
Dah gila nak lawan dengan ni, nak dengan ni. Dengan one single click Malaysia boleh musnah lah. Kalau betul dah lama dah jadi. Dah lama dah jadi. Yang aku lagi sedihnya adalah mostly yang cakap yang takut sangat dengan Yahudi ni is actually Muslims. Ya, ada juga kan yang kayak gitu. Orang Islam. Malu ah. Malu ah, serius ah. Okey, kau takut dengan dorang ke kau takut dengan Allah? Okey, pada akulah yang paling kau tak perlu takut sekali adalah dengan Yahudi. Iya. Padahal Yahudi itu yang takut sama kita Quran itu. Panjang lah Allah cerita. Okey, dalam hadis-hadis banyaklah. Okey, Rasulullah punya cerita berkenaan dengan macam mana kita interfere dengan Yahudi. Kau tak perlu risau. Kau tak perlu risau. Kalaulah sekalipun kau mati disebabkan kau mempertahankan negara kau nak takut apa? Kau pergi masuk syurga, kau dapat syahid, kau nak takut apa? Itulah masalahnya orang-orang Muslim akhir zaman ni, especially dekat Malaysia lah, Melayu Muslim ni. Sebab hidup kau pentingkan cari duit, pentingkan kekayaan, pentingkan hiburan, pentingkan jawatan. So bila kadang-kadang kau diuji macam ni oleh Allah, kau punya iman terus hilang. Iya. Kau terus dah tak yakin dengan Allah. Kau hanya tengok benda-benda yang kau nampak dengan kau punya mata kasar. Kau dah tak ingat dah apa yang pernah jadi dalam sejarah kita. Ada yang siap cakap, memang Yahudi yang masjid tu memang asal dia adalah Yahudi punya tempat. Janganlah macam tu. Our first kiblat kot Al-Aqsa tu. Aku tak faham. Yang tak yakin tak apa. Ni siap merendah-rendahkan, menghina macam senang cerita macam bukan Islam lah korang. Okey. Ada certain non-Muslim dekat our country yang tulis dekat dorang punya social media. Dorang pun confident. Dorang pun tahu sejarah Islam ada cerita pasal ni, so you don't have to worry. Tapi kau yang Islam, kau yang Allah ajar, Allah bagi tahu kat dalam Quran, jangan takut dengan Yahudi. Ini Yahudi, tu Yahudi. Kau yang paling takut sekali. Apa hal lah? Itulah. Lain kali dalam hidup ni kau dahulukan dulu agama. Harta benda Setuju semua banget. tu, yang tu letak bawah-bawah. Ni kau pentingkan dulu pangkat, pentingkan kuasa, politik. Kau pentingkan dulu nak suap mulut kau. Okey, kau pentingkan hiburan. Sampai agama pun kau lupa. Bacalah Al-Quran, bacalah apa semua ni. Okey, itu dari segi ni lah. Tapi macam aku nak cakap tadi lah, aku rasa cukup kot aku bagi tahu dekat korang lah secara simple, secara straightforward. Even though aku tak cakap bagi pihak ATM, tapi I've been there for 14 years. Okay, walaupun tak lama pun, sekejap je, but I know. Okay, kita ada firepower yang cukup untuk defend our country, the rakyat and also all of the assets. Okay, so jangan risau. Okay, you guys, okay, aku minta semua orang, okay, especially Muslim and to all non-Muslim as well, kita doa. Kita ikut agama masing-masing, okay, especially yang Muslim, kita doa lah. Korang ni komplain tahu, berungut tahu, doa tak nak. Itu dia tu. Amalkanlah kunut nazilah apa semua tu, okey. Kalau tak erti kunut nazilah tu pun, baca doa dalam bahasa Melayu pun, Allah tu Maha mengetahui, dia faham. Doalah, Allah tu Maha mendengar, Allah tu Maha pemakbul doa. Kalau hati kau ikhlas, insya-Allah kita semua selamat. Kita dah 64 tahun merdeka, since 1957. Adalah few threat yang kita terima. Alhamdulillah kita dah ada sampai 2021 dah. Okey. So apa yang korang takut? So nasihat aku kepada korang semua, okey, especially to all civilians yang tertanya-tanya kita punya kekuatan tentera macam mana, ni aku nak bagi tahu dekat korang, tak perlu takut. Okey. Teruskan hidup macam biasa, teruskan apa tugas dan tanggungjawab korang sebagai pekerja ke, sebagai hamba Tuhan ke, sebagai bapa ke, sebagai anak ke, teruskan. Dan apa yang kita boleh buat adalah kita support mana yang betul lah. Betul. Kau jangan support, main support je. Kau jangan support sebab takut. Kau support sekarang ni, ada few orang Malaysia yang support Yahudi sebab takut diorang ada firepower yang besar. You guys kena tahu, kita hidup ni ada Tuhan tau. Kalau dia ada firepower besar macam mana pun, kalau Tuhan kata tak jadi juga. Kun fayakun. You guys believe in Yahudi or believe in God? Tak kisahlah kau agama mana pun. Korang percaya tak korang punya Tuhan ni berkuasa, mampu mengalahkan Yahudi? Dan buat apa kau sembah kau punya Tuhan kalau kau tak yakin dengan kau punya Tuhan? Tuhan korang boleh macam ni je pergi musnahkan Yahudi. You guys nak takut apa? So kita doa. Okay, jangan takut. Kita pun tak ada buat salah apa-apa pun dengan Yahudi. Okay, so you guys don't worry. Kita
kita doa dan kita bantulah okey kepada yang memerlukan tu, yang mana yang kita mampu. Okey. So that's all I think untuk apa yang aku nak bagi tahu dekat orang-orang yang gusar dan ragu-ragu pasal ATM punya firepower. Kalau nak cakap pasal kalau kita terima threat ke, kita nak diserang ke benda. Okey. So, Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe aku punya channel. Jangan lupa tekan butang like. Jangan lupa tekan butang lonceng untuk notification. Kalau kalian perasan bahwa di kolom komentar itu banyak banget non-muslim yang memberikan komentar guys. Kayak ini contohnya. I'm non-muslim tapi I support muslim. I'm sokong Malaysia. Mari kita bersama-sama berjuang. Kita sebagai rakyat Malaysia, kita kena sokong Malaysia. Tak kira apa bangsa dan apa agama, kita rakyat Malaysia guys. Satu perpaduan. Gak peduli mau agama Islam, Kristen, Buddha, Hindu, mereka berada di satu negara yang sama, itu harus saling support, harus saling sokong guys. Saya juga non muslim tapi rakyat Palestina mempunyai hak 100% atas negara mereka. Tindakan Yahudi adalah sangat tidak berkeperimanusiaan banget dan melampaui tahap pemikiran normal. Isu Palestina adalah isu melampaui pegangan agama. Kita tak boleh biarkan saudara kita di sana ditindas di tanah sendiri. Semoga mereka beroleh kemenangan dan keamanan yang kekal. Amin. Amin ya robbal alamin. Wah, ini baik banget sih yang non muslim yang komen guys. Jadi aku setuju banget sama yang dikatakan oleh Kapten. Jangan risau, jangan takut gitu. Untuk apa kita takut sama Yahudi? Bahwa di dalam Al-Quran pun, di dalam agama Islam pun juga sudah dijelaskan, sudah dijabarkan, Yahudi itu adalah bangsa yang paling penakut, bangsa yang tidak memiliki keberanian. Tapi kenapa sih ada orang yang masih takut dengan Yahudi itu? Karena katanya Yahudi itu mempunyai kekuasaan, mempunyai power gitu. Jangan berperang SpongeBob, aku cuma bercanda. Bukan aku yang beberan Squiddy, tapi kaunya yang dungu. Teman-teman yang non muslim pengen baca di Al-Quran itu dijelaskan, kalian bisa baca juga di terjemahan Al-Qurannya guys, bahwa bangsa Yahudi itu bangsa yang paling penakut. Dia nggak punya kekuatan apapun gitu. Mereka tuh hanya bermodal omongan doang, tidak memiliki akal pemikiran, tuh nggak berfungsi akal mereka gitu. Jadi kita nih nggak perlu takut sebenarnya sama Yahudi. Kalau masih ada yang takut sama Israel, wah gila sih, nggak tahu lagi aku pemikirannya gimana gitu. Jadi semoga video ini bisa menjadi suatu reminder untuk kita semua. Oke, jadi cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.